Abdul Baset rohmotullah alai Misiror uggwá boro kari accíl íba. Zibár kontho manúic óilde YouTube mazé search no goró ehón. Honnót gan geyé, honnót cancel óiye, befarda honnót sóle, hín beggín viral ehón. Abdul Baset rohmotullah alai Misiror zominot hé zomana yíanor mazé Amerikar zominor mazé uggwá boro fotizogita soler. Ki soledde? Fotizogita mani buzó né onora? Dórmor fotizogita íba, Kuranor fotizogita no. Dórmor fotizogita, hon dórmo duniyar mazé barik, híyan fosar goríbolla, híyan bái uçíbolla. Duniyar mazé zedún dórmo ól asé, beggúnore elan gorí diyé dé, folana tarikor din Amerikar zominor mazé dórmor fotizogita solibo. Hé dórmor zibá kitab asé, híba uggwá foráiya zaibo, kitab híbattún añára forikká gorí saiyum, dórmo honnán sóiyi barik dé yían. Ejlas kayem óiye, boro mojlis ín, kuthi kuthi manúic ókkol ín, dórmor fotizogita. Hé zaga híyanot, zomana híyanor mazé zodi beizzoti ói, etor háir nái. Foóila fasthik lothori marar mazé foijjé dé Hindu ókkola. Ki ókkol? Hindu ókkol. Manúic ókkole ze honó dórmo walaré dórmor kitab foré híbaré 10 minit cómo diyé dé. Manúic uggwá thík gorí diyé, keén? 10 minit cómo foribó, 10 minit fore lait uggwá zala di uçíbo. Bade stop, bondó, Kuran. Ze honó kitab foré ar forói no faribó. Foriyóre 10 minit ói zaigói, manúic zibá thík gorí diyé, híba lait zettór mazé zala di uçíbo, eddúr mazé stop, ar cúzuk nái. Ki edún dórmo wala keéngorí hé edún foribó? Hé hísafe íba ejlas soledde cómot foóila fasthik foijjé dé Hindu wala. Eke baade di zaite zaite tin nombor fathor mazé foijjé dé Musolman, musolman ókkol. Hon tará? Mató na. Musolmanor cómo aiccé. Musolmanor fokkóttun, musolmanor zibá kitab asé, basar kitab, dórmor kitab, Kuran Córif, híbaré foribálla loigiyé dé Misiror zominor Abdul Baset rohmotullah alairé. E híba ehón cómodottu mazé aiccé, híbattu ekkán adot asé dé, híbaye uçíyore, pendilor mazé uçíyore, híbaye dhac gorí kerátoré forá cúru gorí no de. Íba honnán foribó, mouzu ki háçibo, mojlis loi ki tokaza gorér no gorér, ín uggwá risarc goré híbaye. Héndilla goitté goitté 10 minit cómottún 6 minit cómo háfelaiyé, no matuwa. 6 minit, 4 minit foijjonto cómo háfelaiyé íba. Musolman ó cánti gorér. Ibáre kari sáb, ibáre Abdul Baset rohmotullah alairé dawot no diyóre, ar uggwá zodi dawot dito buli hondilla bála óito no né? En hoiyóre manúic ól ocánti gorér, fuçafuçi gorér. 4 minit cómo ar asé dé 6 minit cómo, 7 minit foijjonto cómo baki asé. Alap matár mazé ainné honnán foribó no foribó. Yar fore híbaye eçé engiri át diya, hoçé hanor mazé engiri át diyére gola sáf goré. Gola sáf goitté goitté yá háfalaiyé dé 3 minit, 6 minit, 6 minit háfalaiyé, 7 minit cómo háfalaiyé. Eto boro dórmor fotizogita soledde cómot musolman beci ocántit fori giyé goi. Duniya sára biccór mazé uggwá dórmor fotizogita soledde cómot Allah Rabbul Alamine nize Kuranor mazé hoinné, hoilde no né, "Innad dina indallahil Islam." Allah Rabbul Alaminore beizzot goríbo de no niya, Abdul Baset rohmotullah alai. En hoi hoi manúic ókkol beci ocánti gorér, beci perecani gorér. Musolman ól mojlisottún zaito sar, hén cómor mazé 3 minit cómo baki asé dé cómot Allah Rabbul Alaminor hañsé dua gorér, "Ó Allah, ibá tor Kuran, oinno dórmo walar kitab no, ibá tor Kuran Allah, ibá 10 minitor foittam buli, cúrur mazé zodi añí 10 minitor cúrut tuloti foritam buli, honódin ibá añí honódin céc gorí no fariyum, ibár mujeza honódin céc gorí no fariyum." Allah Rabbul Alamine ó Kuran ibár nur eçé furai no faribó. Héndilla uggwá Kuran ibá, ó Allah, 3 minit cómo asé, Allah, añáre izzot this, beizzot no goris. En hoiyóre Abdul Baset rohmotullah alai falan goijjé dé sura Rohmanor foribálla. Sura Rohman zettór mazé cúru gorí di felailo. Cúru goríbar fuáñre fuáñre zedún niki kurul kurul manúic ól mojlisor mazé aiccíl, beggín foijjonto gorí roiyé, ek kuthar mazé 17 minit foijjonto soli giyé, subhanallah. Ho minit? No mate de dehón né? 17 minit foijjonto soli giyé goi. Manúic ókkolottún honó hábor nái, lait uggúa zala dibolla zimma dillé íba kiccú hoi no fare. Agori ré beggín. Abdul Basit rahmatullah alaihir kontho, Allah Rabbul Alaminor Kuranor nur mojlisor mazé, ettór mazé zaher óiye goi. Manúic ól fol óiye goi. 17 minit foijjonto honó hóbor nái. 17 minit foijjonto zettór mazé óiye goi. Kiristan ólor bútottún, boddin ólor bútottún, ó zibá niki lait zala dibálla zimmadari dilo, íbare kuitta marer, "Ó bái, tottú honó hóbor nái niki? 17 minit foijjonto soli giyé dé, 3 minit cómoi baki accíl dé." En hoiyé bari zibá niki ki asé, zimmadar asé, lait zala dibar, híbaye hoódde, "Tor zimma né naki añár zimma?" Ki hoiyé dé? "Tor zimma né añár zimma? Lait zala don tor zimma né añár zimma?" En hoiyóre juab de félaiye. Lait mari no de, Kuran abas fúner, mojlisor mazé sokor faní. Musolmanor sokottúno sokor faní zorer, boddin ólor sokottúno sokor faní zorer. Mojlis gorom ói giyé goi, hañdar hañda endilla mojlis ói giyé goi. Zaite zaite frai adá gonthá zettór mazé giyé goi. Zibá niki zimmadari dilo lait zala dibálla, manúic óle zettór mazé íbare beci esrar gorer. Adá gonthá fore Abdul Basit rahmatullah alaihir Kuran bondo, zettór mazé bondo gorí di félaiye. "Ó Abdul Basit, Kuran stop goró, mojlis gorom ói giyé goi, hañdar hañda bade kessú nái." En zettór mazé hoilo, e bondo goríbar fuare fuare kafer ólor bútottún 80 zon foijjonto kafer. Hodún? Mato. 80 zon foijjonto kafer mojlisor mazé táiye hoódde, Abdul Basit musolmanor zibá niki Kuran forai asé, Abdul Basit rahmatullah alaih, íbar Kuran fora bondo gorá no zok, íbar Kuran fora salu tákok, íbar sokor faní salu tákok. En hoiyóre sokor faní salu tákok, en hoiyóre 80 zon foijjonto kiristan ól Abdul Basit rahmatullah alaihir háte háte íba naniyóre musolmanor kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ki loi aiccé? Iman loi aiccé. Ki loi aiccé? En Kuran íba. Endilla Kuran íba aziya Allaye ummot Muhammadiyare diyé dé, e hotár cúkuriya gorá foribó né no foribó? Ó, fua, e zetará Kuran Córif fore, taráre muhábbot gorá foribó né no foribó? Kuran Córif fore zin edara ókkol asé, inore muhábbot gorá foribó né no foribó? 2012 mazé Arkanor mamala, zettór mazé niki Mondur mazé mamala óilo, Aikkafor mazé haçahaçi ónor fore, Mondur mazé mamala ónor fore, endilla gair koum óle Amerikar felan loi, Kiristan ól felan loi, Musolman ólor bútore sobse awwal ek nombor mazé karfi dilo dé, Kuran cíkkatar zin niki ki ókkol fektori ókkol asé, Kuranor fektori modrasa bondo gorá zok, Kuranor fektori ezzahána bondo gorá zok, Kuranor fektori moktob bondo gorá zok, en hoiyóre agagura morkos óite loiyóre, modrasa óite loiyóre, endilla ezzahána óite loiyóre, moktob beggín foijjonto bondo gorí di felailo ya. Kiyólla hítara zane, e Kuran íba zodi aziya ki gorí feledde óile, duniyattún házai feledde óile, nessó nabud gorí zodi feledde óile, ó musolmanor morotfuain maiyafuain, aziya musolman inore bedinor hikká dawot diya no foribó, oboicco otometik bedin ói zaibo de, nauzubillah. Bout zagar mazé háliya fúnilam de, tinnán zagar mazé bóle, kemor mazé Kiristanor bóle tinnán zagat, tinnán zagat. Aziya in bondo gorá zok, aziya Rohingya koum ól Saudi Arobor zominor mazé dó dam accíl, Ahalul Kuran en hoiyóre dari dóri dóri cumma dito. Noiya noiya Rohingya zeéñtte gil, zeéñtte niki Cek Ayub rahmatullah alaihir e zomana híbar mazé Rohingya manúic lop faile tuáñra Ahalul Kuranor en hoiyóre ki cumma dito, muhábbot goitto Rohingya koum ólore. Kiyólla? E zibá Cek Ayub asé híba zeén en kari no, íba zeén imam no, íba Haromain duniyar Mokka de Modinar dunu Kaba Córif de Herom Córif, héndilla Masjide Nobi duniyanor mazé imamoti gorí faijjé de, íba óilde Rohingyar fua Abdul, ki nam hoó? Ki? Cek Ayub rahmatullah alaih. Íba Rohingya fua aziya. Uggwá Ruáingga fua de Saudi Arobor zominor mazé 17 bosór foijjonto, ho bosór? No matuwa, 17 bosór foijjonto imomoti goijjíl de uggwá Ruáingga koum. Aziya Ahlul Kuran en hoiyóre cumma dito, muhábbot goittó aziya. Ín hoçé giyé goi? Aziya Arkanor zominor mazé foila sáator mazé karfi diyé de, Kuranor fektori bondo gorá dók. Bangladecor mazé hás gorí mosóid madarasa bicí de tálla, fottí bosóre bosóre Fotiya hoó, Háñthadari hoó, boro boro zin edara asé, eçé cek gole fathá de, eçé bóle Taleban asé, eçé Al Kaida asé, folana asé, dosana asé, en hoiyóre cek gole. Cek añára hañjja maití ezor hoi fare. Cek gole héçe, untú cek fathá. Kiyólla? Eçé honó obidi jinis asé né hoiyóre. Agagura ceking gorí di félaiye. Héen cómor mazé kiyá? E Bangladec yíanor mazé Kuranor edara bicí de tálla ba. Kuranor edara ín bondo goríbolla bóli aró aziya beggíne palan gorédde. E Kuran ibá Allah Rabbul Alamine mujeza, Kuranor ibá mujeza, Kuran zeçé baijjé, hín dami ói giyé goi, alhamdulillah. Kuran zeçé baijjé, hé hísafe Kuranor edara, hefzahana, inor muhábbot raká foribó. Fottí fottí zagar mazé zai saide, hefzahana madarasa ín loiyóre manúic ókkol ki táke? Target táke, manúic ókkole taráre target gorí féle, manúic ókkole anbon. Sadaron ki, cába gorónor zoriya kessú bát hái no fari, salon hái no fari, salon anuni, ín ókkol aib gorí, ekhelas sunnoti diya de nái. Allah Rabbul Alaminer nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, "تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسول." Añí nobi duniyattún furai zairgói, ó sahaba keram ól, ó ahéri zomanar ummot ól, tuáñra diyan jinisore bicí mozbutir sáñte dóriba. Yían óilde, ekkán óilde Kuran, Kuran ibá amol goríba, Kuran telawot goríba, Kuran mazé zedún hoiyé hedún goríba, Kuran mazé zedún niki mana goijjé beggúnottú ruki rakíba. Eto boro Kuran, mulloban Kuran ibá foonor foriyó, Kuran foiyó ókkolottún, fottek zonottún forozon hísafe añárattún, wajibi hísafe, dorkari hísafe, Kuranor torjoma foijjonto, Kuranor tofsir foijjonto buzíbolla dorkar accíl. Aziya añára Kuran ibá alfaz uddúa, Kuran alfaz uddúa, sairgúa sura foijjonto añára fori no farir, eto boro bodkismot. لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسول. Allar nobi hoódde diyan jinis, añí nobi duniyattú zairgói, diyan jinisore tuáñra dóri táiba, zodi dóri táko dóile tuáñra honódin gumra no óiba. Honódin ki no óiba? Honódin gumra no óiba. Ek lomborot kitaballah, Allah Rabbul Alaminor Kuran, لا ريب فيه هدى للمتقين. Ze Kuranor mazé sondo goré yá foijjonto kafer, Kuran ibár mazé sondo nái. هدى للمتقين, muttaki ólore Allah Rabbul Alamin hedayot goríbo. اتل ما أوحي إليك من الكتاب. Allah pak Rabbul Izzot janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore formadde, ó nobi, tuñí Kuran telawot goró. Yián hétab hás óileyo, Rosulore goilleyo hukum am. Zedún niki ummot ól asé, musolmanor morotfua maiyafua beggúnore oçal gorédde, tuáñra Kuran ibáre telawot goró. Kuranor mazé sondo nái, cuba nái. Ze Kuran ibá muttaki ólore hedayot goré, ze Kuran ibáre zodi tuáñra sibi dóri rakó dóile, ibár mazé amol goró dóile, tuáñra nobi lot no faiba, sahaba keram lot no faiba. Tuáñrar nobir silsila bondo ói giyé goi, nobiye tuáñrare dawot no dibo. Kuran ibáre dóri tákiba, zodi Kuranore dóri táko dóile, tuáñra honódin gumra no óiba. وسنة رسول, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tarika, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis, in mozin amol goríba, Rosule zendilla hoiyé hendilla amol goríba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tarika zodi amol goró dóile, ó musolmanor morotfua maiyafua, honódin tuáñra gumra no óiba. Aziya añára musolmanor fuain ónor foriyó, aziya Rosulor todde torika mozin soliyum. Eto boro Rosul foonor baade yó, eto boro Kuran foonor foriyó, añára bakor fuain ónor foriyó, añárattún aziya cíyalor zindigi gorá forer. شیر کے اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر اس طرح کی زندگی۔ Musolman in bakor fuain, Allaye zomin yiánor hélafot musolmanore banaiyé dé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "وأن الله مستخلفكم فيها." Allaye zominor hélafotor malik, hélaf girosdar banaiyé dé musolman ólore. Aziya Kuran ibá mozin sola bad de felonor harone, Rosulor torika mozin solonor bad de felonor harone, aziya añárattún cíyalor zindigi gora forer. Kiyór zindigi? Aziya musolmanor fuainor foriyó Rosulor torika ektiyar no gorer, gair koum ólor ektiyar gorer. Gair koum ólor Ronaldo hondilla gori sul haittíl, Messi Neymar hondilla gori haittíl, bol kéla filiyarore fucák hondilla gal dil de, ebá añára fucák findidde, endilla fucák findidde, "من تشبه بقوم فهو منهم." Musolmanor gurufor bútore ki óile óibo? Musolmanor feçottú óile ki óibo? Aziya musolmanor feçottú noi, musolmanor elakar bútore táki musolmanor boncónor foriyó. Ó musolmanor morotfua maiyafua, aziya gair koum ólor dizain ektiyar goijjé dé tolla, Allaye tore gair koum ólor fuare hácor goraibo. "من تشبه بقوم", ze honike hono koumor dizain ektiyar goribo, "فهو منهم", hácor kiyamotor maçor maze tarar hátor maze táibo. Musolmanor fuainor foriyó tolla. Etolla ki hoór, diyan jinis dóri tákiba. "لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسول." Jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra ze honóki zodi uggúa Kuranor hórof zodi foródde óile, hoó hórof? Hé? "من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة." Íballa neki ekkán, "والحسنة بعشر أمثالها." Abar ekkán neki Allaye dobol gorí dibo de doccán nekir. Ekkán neki goríbo, doccán nekir borabor dibo Allah Rabbul Alamine. Allaye añárare fañs októ nomaz foroz gorí diye, hoó októ? Hoó októ? Kintu foroz hísabe Allah Rabbul Alamine ummote Muhammadiyalla foroz hísabe dille 50 októ, hoó októ? 50 októ foroz gorí doiyóre ummot ólore hoctó don moksód no. Allaye fañs októ dileyó fañs októr bútore Allah Rabbul Alamine 50 októ nomaz dibálla Allaye 50 októr nam dóre de, subhanallah. Ki? Hoó októ? 50 októ. Ze honóki fañs októ nomaz foribó, Allaye 50 októ nomaz foijjé de sóab dan goríbo, alhamdulillah. Dobol ke dobol, dobol ke dobol. Makkar zomin Mosjide Haram mazé ze honóki ek rakat nomaz foribó, 1 lokkó rakat nomaz foijjé de hédun sóab dan goríbo Allaye. Ze honóki Mosjide Nobowi mazé nomaz ek rakat foribó, Allaye híbare 50,000 rakator sóab dibo. Ze honóki Mosjide Aksa, ziyán niki ehón maramari ór Folostinor zominor mazé, héçe honóki zodi nomaz foredde, Allaye 50,000 rakator sóab dan goríbo, subhanallah. Allaye zetót ummot ólore ze honóki ekkán neki goríbo, hoówan nekir bodola? On deháile de no buzó? Doccán. Ekkán guná goijjé honóki, doccán. Óine? Ó bule de hon na? Honóki honó musolmanor morotfua maiyafua ekkán guná goríle Allah Rabbul Alamine ekkán guná yíanor ekkán guná hísabe lekíbo de. Ze honóki de ekkán sóab goríbo, ekkán bála ham goríbo, ekkán bála hamor bodolat Allaye doccán sóab dibo, ekkán bura hamor bodolat Allaye ekkán guná lekí dibo de. Kiyá muhábbot goitté mone hoó de tolla. Hétolla hoódde, "من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها." Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, ó musolmanor morotfua de maiyafua, ze honóki zodi Kuranor uggúa hórof zodi foijjé de óile, Allah hoódde, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, uggúa hórofor bodola Allaye doccán doccán neki dan goríbo, ekkán neki dan goríbo, ekkán neki abar dobol dobol barai diyóre doccán neki sóab dan goríbo. لم أقل ألف لام ميم حرف. Allar nobi hoódde alif lam mim ibá guñça hórof buli mone goró gorór malla tuáñra. Alif lam mim ibá guñça hórof no, bal alifun horfun, lamun horfun, mimun horfun. Bolke alif uggúa hórof, lam uggúa hórof, mim uggúa hórof, howá hórof. Alif lam mimor mazé howá hórof? Tinnán hórof. Tinnán hórofor mazé Allah Rabbul Alamine muhábbot gorí, doya gorí, maya gorí aró Allah yáre tinnán hórofor mazé 30cán sóab dan goríbo, alhamdulillah. Howán? 30cán foijjonto sóab dan goríbo Allah Rabbul Alamine. Hindustanor zominor mazé uggúa boro elómdar ibá, ibá eto bicí elómdar de, eto bicí duniyar mazé aksor kitab ókkol risarc goijjé. Baibel buli hoó, Kiristanor gua, héndilla Yuhudor gua, Hindur gua, Borgor gua, zedún dormo ola ókkol asé, hé dormor zibá kitab asé, ibá te fonná hédun foijjé diriya. E fonná foitté foitté fottí kitab ókkolor eto bicí sarbes ói giyé de. Kitab, fottí uggúa kitabor uore zut gorí dóijje. Kitab ibá sóiyi hoddúr no sóiyi, hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, yían saibálla bóli hoiyére. E fua híbaye, elómdar fua híbaye, fottí uggúa kitabore risarc gorar mazé zaiyére, fottí uggúa kitabore etok gorí de félaiye, fottí ek dormor kitab iín beggúnor mazé búl faiyé bóle. Ki faiyé de bóla? Búl faiyé. Abayo musolmanor zibá kitab asé, Allaye cúrut hoói de félaiye ebbere. Allaye cúrut hoói de félaiye, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fih. Kuran ibár mazé honó cónda nái, honó hoiyé de? Honór malik honnúa? Allah Rabbul Alamine hoódde ibár mazé honó cúba nái. Ete ibá fottí kitab de dóngco gorí félaiye, ete fottí kitab mazé beggín misá hotá ókkol lot faiyé. E misá hotá zettór mazé lot failó, hétonor mazé zibá niki ki asé, musolmanor kitab asé, Kuran Córif asé, e Kuran Córif ibáre risarc gorér, ibár mazé búl, ibáre thókaibólla, ibáre thókaibólla, musolmanor dórmor kitabore thókaibólla, risarc goitté, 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 lastottú nize thóki giyé goi. Subhánallah. Hone thóki giyé de? Nize thóki giyé de. E, héte zettór mazé buzí faijjé, musolmanor dórmo sóhi, musolmanor kitab sóhi, musolmanor dórmo sóhi, hétolla bóli ere te siní faijjé, siní faijjé Allah Rabbul Alamin, nize mazé, nize mazé Allaré siní faijjé, Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, añár dórmor yián kobul gorá," en hoiyéro kitab ibá siní faijjé, kitab ibá sóhi de yián. Zettór mazé siní faijjé, mone mone sinta gorí aiccé, aññí ekkíni Islam dórmo yián kobul goríballa, ya. Islam dórmo kobul gorí fariballa, Islam dórmo yián kobul goríballa, Kuran ibá mozin soliballa bóli hoiyéro, aziya ki goijjé, híbaye nize baze sinta gorér, fikir gorér. En cómor mazé bútore bútore Allaré siní faijjé de tolla, bútore bútore Islam dórmo ki de jinis yián zettór mazé siní farilo, bútore bútore Islam dórmor kitab ibá keén de yián zettór mazé siní farilo, etór mazé Allattún dua gorér, mone mone sinta gorér. Etór mazé fua híbar góror mazé emmottó jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam fua híbar góror mazé aiyóre hóabor maiddome musolmanor kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ki loi aiccé? Iman loi aiccé. Ki loi aiccé? Ki loi aiccé? Etolla. Aziya furai dir aññí. Tóile aziya uzuror corom lager añáttun. Tobiyó mojilisan foráiballa bóli ere. Toi hé hísafe uggúa elómdar, sára duniyar elóm beggín hái baade Kuran ibáre thókaibar cót zaiyóre hone thóki giyé de? Hone thóki giyé de? Nize thóki giyé de. Nize thóki Kuran ibáre thókai no fare. Kuran ibáre thókai no fare. Kuran ibáre aziya thókai no fare. E Kuran ibár mazé héto nur asé. Kuran ibár dam asé. Kuran ibá foráiyar dam asé. Kuran foráiyar telawotor dam asé. Aziya Kuran ibá fúniyóre Mokkar zominor kafer uddá fagol ói giyói. Hozorot Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu hétte Modina hijrot no goré ya. Mokkar zominor mazé Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu Kuran abasore dhoóñr dhoóñr gorí foréto. Kafer ólor bacca ól, kafer ólor fuain ól, agagura gergual loittó. Hozorot Abu Bakr Kuran fúniballa bana. Kiyór bacca? Kaferor bacca, kaferor bibiyain. Hozorot Abu Bokkoror Kuran abas fúnibálla sairó dhákottún mosalla laga gurái zaito goi. Goromor harone bútore no foitto, baáre foitto deri bate cálla bóli aré. Hé hísafe endilla Kuran abas fúniyóre kafer ólor baccá foijjonto, kafer ólor fuain foijjonto, kafer ólor bibain to fagol. Abu Bokkor Siddikore taán tocni goitté goitté Mokkar zominottú duñrai dil. Tokke zaite zaite Borgagama to ekkán zaga asé. Robiya kafer entu dóri ano, tui uggúa endilla bála manúic, Mokkar zominottú zonnán bicí, Mokkar zominolla bodnami óibo buli hoi ammotto dil. Óde óde kafer ókkolor baccá ókkol Kuran abas fúnibálla bóli aró foóle zaito goi. Lasottún hítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañre tarfor bosór, ek bosór fore Hozorot Abu Bokkor Siddik radiyallahu anhu Modina Corif mazé hijrot gorí félaiye. E Kuran ibá azi añára fúinto no sai, Kuranor mojlisor mazé fúinto no sai, Kuran telawot gorédde, Kuranor kerat foredde, namazor mazé zaito no sai, Kuranor mehfilor mazé boito no sai, Kuranor awaz dedde fuain óle ín añára fúinto no sai. Allah Rabbul Alamin añárare Kuran ibáre muhábbot goríballa, Kuranor telawot fúniballa, Kuranor foundation zedún asé, hefzahana, modarasa, beggúnor muhábbot rakíballa, Kuran foré de fuain ólor muhábbot rakíballa, háfes ólor muhábbot rakíballa Allah Rabbul Alamin toufik nosib formok. Wa akhiru dawana anil hamdulillah. Ehón añárar جبا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة رسول، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Allah Rabbul Alaminor beci cúkuriya ze Allah Rabbul Alamin azi añárare cúkkurbar jumar fore, jumar fobitro foros namaz adai goríbar fore fore Allah Rabbul Alamin añárare ekkán dini mehfil, dini mojlis kayem gorái kessú dini mani Kuran hádisor hotá fúnibálla cúzuk diyé de yíanot Allah Rabbul Alaminor beci cúkuriya, alhamdulillah. Toi cómoi olfo hísafe añár dháke Hozorot añárar Cékhul Hádis zibá Moulana Ziaul Hok sáfor madarasar muháddis taiyá asé. Añí kessú boyan gorónor fore añár Hozorote boyan goríbo. Onora itminanor sáñte beggúne fúnim incállah. Toi añí uggúa Kuranor ayat foijjí, ekkán hádis foijjí. Allah Rabbul Alamine kessú zodi cúzuk de, inor kessú, inor matahate kessú hotá hoiyóre bidai loiyum buli acá gorír. Añí ayat zibá foillám, ibá óilde Suratul Jin hoiyóre uggúa Kuranor mazé sura asé. Sura ibár nam óilde Suratul Jin. Ayat ibá, sura ibá, Suratul Jin ibá kiyólla nazil óiye? Allah Rabbul Alamin Suratul Jin ibáre kiyólla nazil goijjé? Ekkán cáne nuzul asé, ekkán sóbabe nuzul asé. Allaye sura ibáre nazil kiyólla goilló? Yíanor sóbabe nuzul óiye de, zeéñtte niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore sura ókkol, ayat ókkol nazil ór, wohi nazil ódde cómot zin cóitan ólor fathi asé, cóitan ól, cóitanor zibá boro lidar asé, hítare Iblis hoó de riya. Cóitanor lidar uggúare hoó de Iblis. Iín óde jinnat ólor fathor bútottún. Insán zatir bútore zetará Allah Rabbul Alaminor uore iman raké, Rosulor etaat goré, hítarare musolman hoó. Zetará Allar uore iman no raké, Rosulor hotá biccác no goré, hítararé kafer hoó. Jinnat zati ólor bútore zetará mumin, e mumin edún asé jinnat zati, zetará kafer, ítararé cóitan hoór. Cóitanor zibá lidar asé, ítararé Iblis hoór. E cóitanor fathi, zibá Iblis asé boro lidar, héte cóitanor guruf dase ó or mikká wohí nazil ódde cómot fathi uggúa dhefathár. Fórictha óle ki hétara hotábattiri hoór, kiyór cómmonde hotábattiri hoór, hín hotá ókkol sur goittó zaitó. Ze cómot mazé Allah Robbul Alamin Kuranor ayat sura nazil gorér, hé cómot mazé ítara or mikká zai no farér. Iblis sáye guruf fathaiye or mikká, cóitanor guruf ókkol hotá sur goríbolla. Hén cómot ítara zai no faré, or mikká zai no faré. Zai no fariyóre aigiyói, zibá lidar Iblis asé, hítara aiyóre hoór, añára age zai faittám, hotá ókkol sur gorí loi faittám, malaika ókkol asmanor mazé fórictha ókkole ze cómmonde hotábattiri hoór hín, añára ehón zai no farir. Iblise hoódde, zomin yiánor mazé boro bekkán góthona goittó de óibo, ziyánor haróne tuáñra azi or mikká zai no faródde. Zo, ikká uggúa fathaiye guruf, ikká uggúa sára duniyar agagura zominor mazé guruf ókkol ete cíñi felaiyé. Kiyólla? E mattoro ze honó góthona zominor mazé goittó de óibo, góthona yiánoré ki goríbolla, sek goríbolla. Hén cómot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Taifor moidanor mazé, Taifor moidanor dháke ekkán bazar, boro bazar óito, yiánoré Ukas bazar buli hoó. Ukas bazaror nam, boro yián, macór mazé ek motto motto óde bazar yián. E hédina, zedin niki cóitane Iblis ókkol agagura fathaibo, din híanor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sáhaba keramoré loiyóre Ukas bazaror mazé dawot dito zar. Hédin bazaror din. Ukas bazaror mazé dawot dedde cómot raite rait háñçat. Zaite, zaite, zaite. E Rosulullah sallallahu alaihi wasallam raite rait sófor gorat. E Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Ukas hoódde bazar híanot nizor sáhaba keramor uggúa dol loiyóre manúic ólore dawot dedde cómot, dawot dito zadde cómot mazé zaite zaite raite rait sófor gorí gorí Ukas hoódde bazar híanor dháke dháke zaibar cómot endilla raite raibbar sófor goríyóre fójoror cómot giyé goi. Fójoror cómot zettót mazé giyé goi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uzu banaiyóre sáhaba keramor fúañre loi fójoror nomaz adai gorér. Fójoror nomaz adai goríbar cómot mazé keratoré boro boro gorí forer. Allar nobi nomazor mazé keratoré dhoóñr dhoóñr gorí zettót mazé forer. Cóitanor dol ókkol, ó Ibilise fathai de héntun uggúa dol. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fójoror nomaz foradde jamaat ibár dhákottún zar goi. Dhákottún zar. Etarate buijjé, etará buzíyoró, ó mare, zominor mazé góthona yián goitté diya, ziyánor harone azi añára asmanor mazé uçí no farir, fórictha ókkolor hotá sur goríbolla. Bála gorí fúinne, hínor maáni gom gorí buzí loiyé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sáhaba keramor fúañre loi fójoror nomazor mazé boro boro gorí aró Kuran Córifor ayat, sura foreddin cóitan ól ek kinare boiyóre cúndor gorí jut gorí fúnilo. Bicí jut gorí fúinne. Fúnonor fore etaráttun bála laiggé. Bála lagi, gom lagi, ar Rosulore kessú no hoó. Etará húbuhú zai aró dhairek hoçé hoiyé goi. Ó Iblis zibá boro lidar asé, hítare zaiyóre zana diyé goi. Iín Rosúle kessú hoói no fare. Rosúle híin zana diyé mamala góthona yián. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. Ó nobi, tuáñr ummot ólore tuñí hoói do, uggúa jinnat ólor jomaat, ítara Kuran ibáre fúne. Fúni baade ó zibá niki lidar asé, cóitanor boro lidar, Iblis zibá asé, Iblisore zaiyóre hoódde, قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Añára uggúa endilla taajjub lage de, héndilla uggúa bála lage de, héndilla uggúa Kuran añára fúnilam. يهدي إلى الرشد, ze Kuran ibáye manúic ólore hédayot goré, bála rastar ikká dahái de. فآمنا به. Allah Rabbul Alamine formar, cóitan ólor hotá yián Kuranor mazé zikir gorí diyé. Cóitane zaiyóre Iblisore hoódde, فآمنا به. Añára Kuran híba loiyóre iman loi aigiyói goi. ولن نشرك بربنا أحدا. Hítara, e cóitan zibá Iblis asé, hítara zai hoór, añára Allah Rabbul Alaminore endilla gorí sini félaiyi, endilla gorí foriso gorí faijjí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Kuranor abas fúniyóre, Kuranor kontho fúniyóre, endilla bafe añára buzí giyói de, Allah Rabbul Alaminor fuáñre, Allah Rabbul Alaminor sáñte añára honódin círik no goríyum. Eçé hottú fuain uddú mati din tu bondo gora foittó, eçé beci nuksan gorótto. Direct eçé forogé dá basa. Onora ze meherbani gorí yián ekki bondo gorí dóna. ولن نشرك بربنا أحدا. Cóitan óle hoódde añára Allah Rabbul Alaminore bafe sini félailam. Allah Rabbul Alaminor sáñte añára honódin círik no goríyum. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Cóitan ólor akida accíl de, Allah Rabbul Alaminottún bou asé, Allah Rabbul Alaminottún fuain asé, yián tarár akida, héilla biccác raké. Ítara Kuran íba fúniyóre eddúr etekad, eddúr biccác anédde, cóitan ólor ze akida asé, akida yíanoré rod gorér. Héçe zaiyóre hoór, Allah Rabbul Alamin eto fobitro, eto pak, ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Cóitan óle hoódde Allah Rabbul Alamine bibi no raké, Allattún bibi nái, ولا ولدا, Allah Rabbul Alaminottún fuain nái, Allah Rabbul Alamin beci fobitro. Tóile aziya só, uggúa Iblis ólor jomaat, zitara kafer, zetara iman no ane, tara foijjonto aziya Rosulor ayat ó nomazor mazé kerat foredde hín buzíyoró, aziya Kuranor abas fúni, kontho fúniyoró, tarattún biccác aiyeró, tara foijjonto iman ainné né no ane? Kuranor mujeza zahér óiye né no óiye? En ekkán Kurani mojlis, en ekkán Kuranor hafzahana Allah Rabbul Alamine añáráre aziya kayem gorí din imani hotá fúnadde, e hotár beci cúkuriya gorí, alhamdulillah. Kuran ibá zeén Kuran no, aziya añárar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Ambiya, nobi ólor sordar, duniyató sordar, akérato sordar. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam jonnotor mazé no zaite honó nobi jonnotot zai no fare. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam Hawze Kausaror malik, cúfaricor malik, kiyamotor maçor mazé Allaye kómota yián, cókti yián, pawar in Rosulore di raikké. Kiyá? Rosulor eto dam bará kiyá? Ze Rosulore no banaito, sára duniyaiye no banaito, zomin no banaito, 18,000 mohlukat in no banaito kiyá? Eto dam bará kiyá Rosulor? Rosulor dam bará de, Rosulor fuáñre Kuran baijjé de tolla wa. Kuran ibá nazil óiye de nobi harore, hon nobirore, ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. Aziya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ahéri zomanar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Rabbul Alamin formar, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah hoódde, ó nobi, añí tuáñre mattro tuáñr ummot ókkololla rahámot hísabe fathai de no. Añí tuáñre jinnat ókkololla rahámot hísabe fathai de no. Mokkar sorzominor pablikolla rahámot hísabe fathai de no. Modinar sorzominor manúicolla pablik hísabe fathai de no. Sára duniyar zedún niki mohlukat ól asé, beggínolla añí tuáñre rahámot hísabe fathailam, alhamdulillah. En nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dam baijjé de, Muhammodor fura kuaran baijjé de tolla. Hono nobi ól jonnotor maze zai no faribo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jonnotot zaibar age. Hono ummot ól age jonnotot zai no faribo, ahéri zomanar ummot jonnotor maze zaibar age. Ummot ólor bútore nobi ókkol zedún asé, beggínore Allah Rabbul Alamine jonnotor maze donor fore foila fañsthik ummot ólor bútottún jonnotot zaibo de ahéri zomanar ummot Hozrot Abu Bakkar Siddik roziyallahu taala anhu. Ahéri zomanar ummot, fottiyek ummot ólor agottún jonnot zaibo. Kiyamotor maçor maze zettún maze niki nobi ól edde kafer ólor dormiyanor maze zagara solibo. Kafer ólottú Allah Rabbul Alamine fusár goribo, ó kafer ól, Allah hoódde, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Allaye misá hotá hoibolla zubanore cúzuk no dibo, zin goijjé zin háte gobá di felaibo, zin goijjé zin beggín thénge gobá di felaibo. Hén cómor maze kafer ókkolottún maze fusár goribo, ó kafer ól, tuáñrare nobi ókkole dawot dil de no né, tuáñra nobi ókkolor hotá kiyá no mano? Hén zettót maze fusár goribo, fusár goribar fuáñre fuáñre juab dibo de, ó Allah, añárare nobi ókkole ki no de de, dawot no de de tolla, añára aziya iman ani no fari de, te Allare biccác gori no fari de. En kafer ókkol edde nobi ókkolor dormiyanor maze zagara goribo de cómot Allah Rabbul Alamine zagara yíanore niyaibálla gobá hísabe ahéri zomanar ummot ólore gobá loi zaibo. Ahéri zomanar ummot ólor ekka ekka dam beci naki beci asé hoó na? Eto boro nobi, eto boro rosul ónor foreyó zibare kitab diya giyé, noya coriyot diya giyé, Hozrot Isa alaihissalam foijjonto eto nobi ónor foreyó, boro uggwá rosul ónor foreyó, ahér zomanar dol, ahéri zomanar ummot sadaron añárar de ónorar dol uggwá ummot bonibálla Allah Rabbul Alaminor hañsé dua gorí lo diya. Ahéri zomanar ummot ólor eto dam beci barai kiyá, ó musolmanor morotfua maiyafua? Ahéri zomanar fuáñre Kuran baijjé de tolla. Ahéri zomanar ummot kiyá, ummotor dam kiyólla bará de bóle? Ahéri zomanar ummotor fuáñre Kuran baijjé de wa. Zedún niki mac asé, mac asé de 12 mac. 12 mac ólor bútore mac honnánor beci dam beci hoó na? No matuwa. Romzan Córifor, Romzan Córifor dam beci no né? Romzan Córifor maze amol goribi 71. Nofol ek rakat nomaz forot dóile ek rakat forosor sowab. Ek rakat foros forot dóile 70 gunna dobol dobol. Endilla Romzanor maze endilla dam bará kiyá, ó musolmanor morotfua maiyafua ól? Mac ólor bútore Romzan Córifor dam bará de kiyólla hoi faro né? Romzan Córifor maze Kuran nazil óiye de tolla. إنا أنزلناه في ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. Din ólor bútore 360 din asé de, uá din ólor bútore sobse din honnán barik, rait honnán barik? Hé, rait edde din ólor bútore sobse barik rait, yián óilde Lailatul Kodor. Ki kodor? Lailatul Kodoror dam bará, ze hono uggwá musolmanor morotfua maiyafua óle Lailatul Kodoror maze zodi ebadot goijjé de óile, 83 bosór ebadot goijjé de, hédun sowab faibo, alhamdulillah. E Lailatul Kodoror dam beci bará kiyá? Lailatul Kodoror maze Kuran nazil óiye de tolla. إنا أنزلناه أنزلناه في ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. 1000 bosór hísab goijjé dé héçe, 83 bosór 4 mac foijjonto hísab madaye. Allaye hoité hédun no, yattún aró bora bora dhobol dhobol zedún dibo iín Allah Rabbul Alaminor kudurotor hátor mazé asé. Lailatul Kodoror dam baijjé dé, Lailatul Kodoror mazé Kuran nazil óiye dé tolla. Romzan Córifor dam baijjé dé, Romzan Córifor mazé Kuran nazil óiye dé tolla wa. Aziya Mokkar zomin, Mokkar zomin, Mokkar sórzomin yíanor dam bara. Sára duniyar pitibir manúic ólottún lokkó lokkó thiañ hóros gorí óra Mokkar sórzominor mazé za foron no fore, eé? Kaba Córifor towaf goríbolla za foron no fore. Kaaba, Kaaba, Kaabatun hoó de Arabir mazé cóbdo, théngor surgiráre Kaabatun hoó. Zaga híanor mazé zibá théngor surgirá asé, híba uñsoilla mikká no, étalla Kaabatun hoó de, húbuhú lofzó íba Kaaba, honó bec kom nái. Tóile Kaabare Kaabatun ibále ubále ki munasabot? Théngor mazé zibá Kaaba théngor surgirá asé, híba zen uñsol, sára duniyar mazé, sára pitibir mazé Kaaba hoó de yían zaga yían ekkiyán uñsol bóle, alhamdulillah. Hoddúr uñsol? Ekkiyán uñsol. Biggán ókkole risarc goijjé dé, zeéñtte niki sanor decót ettúgguá lait uiththé, lait íba engiri sek gorár mazé faiyé dé, zaga agagura fottí mikká fuán fuán Kaaba Córif loi, hían bóle ekkiyán uñsol. Kaaba Córifor dam bara, manúic ólottún, lokkó lokkó manúic ólottún aziya Kaaba Córifor towaf goittó za forer, Mokkar sórzominot za forer, Modinar mazé Rouzatul Mubarak íbare ziyarot goríbolla za forer. Kiyólla za forer dé? Ó musolmanor morotfua maiyafua, Mokkar sórzominor mazé Kuran nazil óiye dé tolla, Modinar sórzominor mazé Kuran nazil óiye dé tolla. Háfez ólor dam bara, háfez ólor dam kiyólla bara? Allah Rabbul Alamine háfez ínore, háfez ólor maa bafore foijjonto cúnar tosbí der. Ó maa baf ól, tuáñra aziya uggúa háfez banaiyó dé no, háfez banaiyó dé no. Aziya yíanor usílai tuáñra maa bafore foijjonto matá uñsol gorí, holla uñsol gorí aró kuthi kuthi manúic ólor muntu Allah Rabbul Alamine tarare izzot dan goríbo. Eto háfez ólor dam kiyólla bara? Háfez ólor dam bara de kiyólla hoi faro né? Háfez ólor sinar mazé Allah Rabbul Alamin Kuran dhúkai diyé dé tolla. إنا أنزلناه في ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Ín beggín taakid ókkol, eçé gún ana no foittó. Añí Kuranoré hefazot goijjí en hoité, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Lasottú zaiyóre uggúa lame taakid anóre hoó de. Edún taakid anóre hoó de, ó bicco, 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 bicco Kuran íbare hefazot gorór malik añí. Touratore hefazot no goré Allah Rabbul Alamine. Tara Yohúd Nasara ókkole zendilla mone hoó héndilla gorí felaile, tara udul fudul gorí felail. Injilore bibinno kisimor gorí felail. Kuran íbare honór maa fuaye, honó elomdar, honó biggán óle Kuran íbare tuáñra honódin tuáñra udul fudul gorí no faribá. Gura gura fuain ólor bútore zetará cúndor gorí foijjonto faní hóros gorí no zane, endilla fuar bútore Allah Rabbul Alamine Kuran íba mukhosto gorai, sinar bútore golai, Allaye Kuran íbare hefazot goré, alhamdulillah. Abdul Baset rahmatullah alai Misiror uggúa boro kari accíl íba. Zibar kontho manúic ólode YouTube mazé search no goró hon. Honnót gan geyé, honnót cancel, beporda, honnót sole, hín beggín viral hon. Abdul Baset rahmatullah alai Misiror zominot, hé zomana yíanor mazé Amerikar zominor mazé uggúa boro fotizogita soler. Ki soler de? Fotizogita mani buzó no onora? Dórmor fotizogita íba, Kuranor fotizogita no. Dórmor fotizogita, hon dórmo duniyar mazé barik, híyan fosar goríbolla, híyan bái uçíbolla. Duniyar mazé zedún dórmo ól asé, beggúnore elan gorí diyé de, folana tarikor din Amerikar zominor mazé dórmor fotizogita solibo. Hé dórmor zibá kitab asé, híba uggúa foráiya zaibo, kitab híbattún añára forikká gorí saiyum, dórmo honnán sóiyi barik de yían. ejlas kayem óiye, boro mojlis ín, kuthi kuthi manúic ókkol ín, dormor fotizogita. Hé zaga híanot, zomana híanor mazé zodi beizzoti ói, etor háir nái. Foóila fasthik lothóri marar mazé foijjé dé Hindu ókkola. Ki ókkol? Hindu ókkol. Manúic ókkole ze honó dormowalaré dormor kitab foré híbaré 10 minit cómo diyé dé. Manúic uggúa thík gorí diyé, keén? 10 minit cómo foribó, 10 minit fore lait uggúa zala di uthíbo. Bade stop, bondó, Kuran, ze honó kitab foré ar forói nofaribó. Foriyóre 10 minit ói zaigói, manúic zibá thík gorí diyé, híba lait zettór mazé zala di uthíbo, eddúr mazé stop, ar cúzuk nái. Ke edún dormowala keéngorí hé edún foribó. Hé hísafe íba ejlas solodde cómot foóila fasthik foijjé dé Hinduwala. Eke baade di zaite zaite tin nombor faátor mazé foijjé dé Musolman, musolman ókkol. Hon tará? Mató na. Musolmanor cómo aiccé. Musolmanor fokkóttun, musolmanor zibá kitab asé, bahásar kitab, dormor kitab, Kuran Córif, híbaré foribálla loigiyé dé Misiror zominor Abdul Baset rohmotullah alairé. E híba ehón cómodottu mazé aiccé, híbattú ekkán adot asé dé, híbaye uçíyore, pendilor mazé uçíyore, híbaye dhac gorí kerátoré forá cúru gorí nodé. Íba honnúa foribó, mouzu ki háçibo, mojlis loi ki tokaza gorér nogorér, íin uggúa risarc goré híbaye. Héndilla goitté goitté 10 minit cómottún 6 minit cómo háfelaiyé, namatuwa. 6 minit, 4 minit foijjonto cómo háfelaiyé íba. Musolmano cánti gorér. Ibáre kari sáb, ibáre Abdul Baset rohmotullah alaire dawot nodiyóre. Ar uggúa zodi dawot dito buli hondilla bála óito none. En hoiyóre manúic ól ocánti gorér, fuçafuçi gorér. 4 minit cómo ar asé dé 6 minit cómo, 7 minit foijjonto cómo baki asé. Alap matár mazé ainné honnúa foribó noforibó. Yárfore híbaye eçé engiri át diya, hoçé hanor mazé engiri át diyére gola sáf goré. Gola sáf goitté goitté yá háfalaiyé dé 3 minit, 6 minit, 6 minit háfalaiyé, 7 minit cómo háfalaiyé. Eto boro dormor fotizogita solodde cómot musolman beci ocántit fori giyé goi. Duniya sára biccór mazé uggúa dormor fotizogita solodde cómot Allah Rabbul Alamine nize Kuranor mazé hoinné, hoilde none, "إن الدين عند الله الإسلام." Allah Rabbul Alaminore beizzot goríbo de none, Abdul Baset rohmotullah alai. En hoi hoi manúic ókkol beci ocánti gorér, beci perecani gorér. Musolman ól mojlisottún daito sar, hén cómor mazé 3 minit cómo baki asé dé cómot Allah Rabbul Alaminor hañsé dua gorér, "Ó Allah, ibá tor Kuran, oinno dormowalar kitab no, ibá tor Kuran Allah, ibá 10 minitor foittam buli, cúrur mazé zodi añí 10 minitor cúrut tuloti foritam buli, honodin ibá añí honodin céc gorí nofariyum, ibár mujeza honodin céc gorí nofariyum." Allah Rabbul Alamine ó Kuran ibár nur eçé furai nofaribó. Héndilla uggúa Kuran ibá, ó Allah, 3 minit cómo asé Allah, añáre izzot this, beizzot nogoris. En hoiyóre Abdul Baset rohmotullah alai palan goijjé dé Sura Rohmanor foribálla. Sura Rohman zettór mazé cúru gorí di felailo. Cúru goríbar fuáñre fuáñre zedún niki kurul kurul manúic ól mojlisor mazé aiccíl, beggín foijjonto gorí roiyé, ek kuthar mazé 17 minit foijjonto soli giyé, subhanallah. 6 minit? Namate de dehón né? 17 minit foijjonto soli giyé goi. Manúic ólottún honó hábor nái, lait uggúa zala dibolla zimma dillé íba, kiccú hoi nofaré. Agori roiyé beggín. Abdul Baset rohmotullah alair kontho, Allah Rabbul Alaminor Kuranor nur mojlisor mazé, zettór mazé zaher ói giyé goi. Manúic ól fol ói giyé goi. 17 minit foijjonto honó hóbor nái. 17 minit foijjonto zettór mazé ói giyé goi. Kiristan ólor bútottún, boddin ólor bútottún, ó zibá niki lait zala dibálla zimmadari dilo, íbare kuitta marer, "Ó bái, tottú honó hóbor nái niki? 17 minit foijjonto soli giyé dé, 3 minit cómo baki accíl dé." En hoiyé bari zibá niki ki asé, zimmadar asé, lait zala dibar, híbaye hoódde, "Tor zimma né naki añár zimma?" Ki hoiyé dé? tor zimma né añár zimma? Lait zoladon tor zimma né añár zimma? En hoiyóre juab de félaiye. Lait mari no de, Kuran abas fúner, mojlisor mazé sokor faní. Musolmanor sokottuno sokor faní zorer, boddin ólor sokottuno sokor faní zorer. Mojlis gorom ói giyé goi, hañdar hañda endilla mojlis ói giyé goi. Zaite zaite frai adá gonta dottor mazé, dottor mazé giyé goi. Ziba niki zimmadari dilo lait zala dibálla, manúic óle dottor mazé ibáre beci esrar gorer. Adá gonta fore Abdul Baset rahmatullah alaihir Kuran bondo, zettor mazé bondo gorí di félaiye. Abdul Baset, Kuran stop goró, mojlis gorom ói giyé goi, hañdar hañda bade kessú nai. En zettor mazé hoilo, e bondo goríbar fuare fuare kafer ólor bútottun 80 zon foijjonto kafer. Hodún? Mato. 80 zon foijjonto kafer mojlisor mazé táiyore hoódde, Abdul Baset musolmanor ziba niki Kuran forai asé, Abdul Baset rahmatullah alaih, ibar Kuran fora bondo gora no zok, ibar Kuran fora salu tákok, ibar sokor faní salu tákok. En hoiyóre sokor faní salu tákok, en hoiyóre 80 zon foijjonto kiristan ól Abdul Baset rahmatullah alaihir háte háte iba aniyóre musolmanor kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ki loi aiccé? Iman loi aiccé. Ki loi aiccé? En Kuran iba. Endilla Kuran iba aziya Allaye ummot Muhammadiyare diyé dé, e hotár cúkuriya gorá foribó né no foribó? Ó, fua, e zetará Kuran Córif fore, taráre muhábbot gorá foribó né no foribó? Kuran Córif fore zin edara ókkol asé, inore muhábbot gorá foribó né no foribó? 2012 mazé Arkanor mamela, zettót mazé niki Mondur mazé mamela óilo, Aikkafor mazé haçahaçi ónor fore, Mondur mazé mamela ónor fore, endilla gair koum óle Amerikar felan loi, Kiristan ólor felan loi, Musolman ólor bútore sobse awwal ek nombor mazé karfi dilo dé, Kuran cíkkatar zin niki ki ókkol fektori ókkol asé, Kuranor fektori modrasa bondo gora dók, Kuranor fektori ezahana bondo gora dók, Kuranor fektori moktob bondo gora dók, en hoiyóre agagura morkos óite loiyóre, modrasa óite loiyóre, endilla ezahana óite loiyóre, moktob beggín foijjonto bondo gorí di felailo ya. Kiyólla hítara zane, ei Kuran iba zodi aziya ki gorí feledde óile, duniyattún házai feledde óile, nessó nabud gorí zodi feledde óile, ó musolmanor morotfuain maiyafuain, aziya musolman inore bedinor hikká dawot diya no foribó, oboicco otometik bedin ói zaibo de, nauzubillah. Bout zagar mazé háliya fúnilam de, tinnán zagar mazé bóle, kemor mazé Kiristanor bóle tinnán zagat, tinnán zagat. Aziya in bondo gora dók, aziya Rohingya koum ól Saudi Arobor zominor mazé dó dam accíl, Ahalul Kuran en hoiyóre dari dóri dóri cumma dito. Noiya noiya Rohingya zeéñtte gil, zeéñtte niki Cek Ayub rahmatullah alaihir e zomana híbar mazé Rohingya manúic lof faile tuáñra Ahalul Kuranor en hoiyóre ki cumma dito, muhábbot goitto Rohingya koum ólore. Kiyólla? E ziba Cek Ayub asé híba zeén en kari no, iba zeén imam no, iba Haromain duniyar Mokka de Modinar dunu Kaba Córif de Herom Córif, héndilla Masjide Nobi duniyanor mazé imamoti gorí faijjé de, iba óilde Rohingyar fua Abdul, ki nam hoó? Ki? Cek Ayub rahmatullah alaih. Iba Rohingya fua aziya. Uggwá Rohingya fua de Saudi Arobor zominor mazé 17 bosór foijjonto, ho bosór? Namatuwa, 17 bosór foijjonto imamoti goijjíl de uggwá Rohingya koum. Aziya Ahalul Kuran en hoiyóre cumma dito, muhábbot goitto aziya. In hoçé giyé goi? Aziya Arkanor zominor mazé foila sáator mazé karfi diyé de, Kuranor fektori bondo gora dók. Bangladecor mazé hás gorí mosóit modrasa beci de tálla, fottí bosóre bosóre Fotiya hoó, Háñthadari hoó, boro boro zin edara asé, eçé cek gole fathá de, eçé bóle Taleban asé, eçé Al Kaida asé, folana asé, dasana asé, en hoiyóre cek gole. Cek añára hañjja maití ezor hoi fare. Cek gole héçe, untú cek fathár. Kiyólla? Eçé honó obidi jinis asé né hoiyóre. Agagura ceking gorí di félaiye. Héen cómor mazé kiyá? E Bangladec yíanor mazé Kuranor edara bicí de tálla, Kuranor edara iín bondó goríbolla bóliyaró aziya beggíne palan gorédde. E Kuran ibá Allah Rabbul Alamine mujeza, Kuranor ibá mujeza, Kuran zeçé baijjé, hín dami ói giyói, alhamdulillah. Kuran zeçé baijjé, hé hísafe Kuranor edara, hefzahana, inor muhábbot raká foribó. Fottí fottí zagar mazé zai saidé, hefzahana madarasa ín loiyóre manúic ókkol ki táke? Target táke, manúic ókkole taráre target gorí féle, manúic ókkole anbon. Sadaron ki, cába gorónor zoriya kessú bát hái no fari, sabon, salon hái no fari, salon anuni, iín ókkol aibbe gorí, ekhelas sunnoti diya de nái. Allah Rabbul Alaminor nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, "تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسول." Añí nobi duniyattún furai zairgói, ó sahaba keram ól, ó ahéri zomanar ummot ól, tuáñra diyan jinisore bicí mozbutir sáñte dóriba. Yían óilde, ekkán óilde Kuran, Kuran ibá amol goríba, Kuran telawot goríba, Kuran mazé zedún hoiyé hedún goríba, Kuran mazé zedún niki mana goijjé beggúnottú ruki rakíba. Eto boro Kuran, mulloban Kuran ibá foonor foriyó, Kuran foiyó ókkolottún, fottek zonottún forozon hísafe añárattún, wajibi hísafe, dorkari hísafe, Kuranor torjoma foijjonto, Kuranor tofsir foijjonto buzíbolla dorkar accíl. Aziya añára Kuranor, Kuran ibá alfaz uddá, Kuran alfaz uddá, sairgúa sura foijjonto añára fori no farir, eto boro bodkismot. "لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسول." Allar nobi hoódde diyan jinis, añí nobi duniyattú zairgói, diyan jinisore tuáñra dóri táiba, zodi dóri táko dóile tuáñra honódin gumra no óiba. Honódin ki no óiba? Honódin gumra no óiba. Ek lomborot kitaballah, Allah Rabbul Alaminor Kuran, "لا ريب فيه هدى للمتقين." Ze Kuranor mazé sondo goré yá foijjonto kafer, Kuran ibár mazé sondo nái. "هدى للمتقين", muttaki ólore Allah Rabbul Alamin hedayot goríbo. "اتل ما أوحي إليك من الكتاب." Allah pak Rabbul Izzot janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore formadde, "Ó nobi, tuñí Kuran telawot goró." Yían hétab hás óileyo, Rosulore goilleyo hukum am. Zedún niki ummot ól asé, musolmanor morotfua maiyafua beggúnore oçal gorédde, tuáñra Kuran ibáre telawot goró. Kuranor mazé sondo nái, cuba nái. Ze Kuran ibá muttaki ólore hedayot goré, ze Kuran ibáre zodi tuáñra sibi dóri rakó dóile, ibár mazé zodi amol goró dóile, tuáñra nobi lot no faiba, sahaba keram lot no faiba. Tuáñrar nobir silsila bondo ói giyé goi, nobiye tuáñrare dawot no dibo. Kuran ibáre dóri tákiba, zodi Kuranore dóri táko dóile, tuáñra honódin gumra no óiba. "وسنة رسول", Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tarika, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis, iín mozin amol goríba, Rosule zendilla hoiyé hendilla amol goríba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tarika zodi amol goró dóile, ó musolmanor morotfua maiyafua, honódin tuáñra gumra no óiba. Aziya añára musolmanor fuain ónor foriyó, aziya Rosulor todde torika mozin soliyum. Eto boro Rosul foonor baade yó, eto boro Kuran foonor foriyó, añára bakor fuain ónor foriyó, añárattún aziya cíyalor zindigi gorá forer. شیر کے اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر اس طرح کی زندگی۔ Musolman ín bakor fuain, Allaye zomin yíanor kelafot musolmanore banaiyé dé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "وأن الله مستخلفكم فيها." Allaye zominor kelafotor malik, kelaf girosdar banaiyé dé musolman ólore. Aziya Kuran ibá mozin sola bad de felonor harone, Rosulor torika mozin solonor bad de felonor harone, aziya añárattún cíyalor zindigi gorá forer. Kiyór zindigi? Aziya musolmanor fua ónor foriyó Rosulor torika ektiyar no gorer, gair koum ólor ektiyar gorer. Gair koum ólor Ronaldo hondilla gorí sul haittíl, Messi Neymar hondilla gorí haittíl, bol kéla filiyar ore fucák hondilla gal dil de, ebá añára fucák findidde, endilla fucák findidde, "من تشبه بقوم فهو منهم." Musolmanor gurufor bútore ki óile óibo? Musolmanor feçottú óile ki óibo? Aziya musolmanor feçottú noi, musolmanor elakar bútore hísabe táki musolmanor boncódor fore. Ó musolmanor morotfua maiyafua, aziya gair koumor dizain ektiyar goijjé de tolla, Allaye tore gair koumor fuare hácor goraibo. من تشبه بقوم, ze honike hono koumor dizain ektiyar goribo, فهو منهم, hácor kiyamotor maçor maze tarar hátor maze táibo. Musolmanor fuanor fore etolla. Etolla ki hoór, diyan jinis dóri tákiba. لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسول. Jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra ze honóki zodi uggwá Kuranor horof zodi foródde óile, howa horof? Hé? من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة. Íballa neki ekkán, والحسنة بعشر أمثالها. Abar ekkán neki Allaye dobol gorí dibo de doccán nekir. Ekkán neki goríbo, doccán nekir borabor dibo Allah Rabbul Alamine. Allaye añárare fañs okto nomaz foroz gorí diye, howa okto? Howa okto? Kintu foroz hísabe Allah Rabbul Alamine ummote Muhammadiyalla foroz hísabe dille 50 okto, howa okto? 50 okto foroz gorí doiyóre ummot ólore hoctho don moksod no. Allaye fañs okto dileyó fañs oktor bútore Allah Rabbul Alamine 50 okto nomaz diballa Allaye 50 oktor nam dóre de, subhanallah. Ki? Howa okto? 50 okto. Ze honóki fañs okto nomaz foribo, Allaye 50 okto nomaz foijjé de sowab dan goribo, alhamdulillah. Dobol ke dobol, dobol ke dobol. Mokkar zomin Mosjide Haram maze ze honóki ek rakat nomaz foribo, 1 lokko rakat nomaz foijjé de hédun sowab dan goribo Allaye. Ze honóki Mosjide Nobowi maze nomaz ek rakat foribo, Allaye híbare 50,000 rakator sowab dibo. Ze honóki Mosjide Aksa, ziyán niki ehón maramari ór Folostinor zominor maze, héçe honóki zodi nomaz foredde, Allaye 25,000 rakator sowab dan goribo, subhanallah. Allaye zeto ummot ólore ze honóki ekkán neki goribo, howan nekir bodola? On daháile de no buzó? Doccán. Ekkán guná goijjé honóki, doccán. Óine? Ó bule de hon na? Honóki hono musolmanor morotfua maiyafua ekkán guná goríle Allah Rabbul Alamine ekkán guná yiánor ekkán guná hísabe lekíbo de. Ze honóki de ekkán sowab goríbo, ekkán bála ham goríbo, ekkán bála hamor bodolat Allaye doccán sowab dibo, ekkán bura hamor bodolat Allaye ekkán guná lekí dibo de. Kiyá muhábbot goitto mone hoó de tolla. Hétolla hoódde, من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, ó musolmanor morotfua de maiyafua, ze honóki zodi Kuranor uggwá horof zodi foijjé de óile, Allah hoódde, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, uggwá horofor bodola Allaye doccán doccán neki dan goribo, ekkán neki dan goribo, ekkán neki abar dobol dobol barai diyóre doccán neki sowab dan goribo. لم أقل ألف لام ميم حرف. Allar nobi hoódde alif lam mim íba guñça horof buli mone gorór malla tuáñra. Alif lam mim íba guñça horof no, بل ألف حرف، لام حرف، ميم حرف. Bolke alif uggwá horof, lam uggwá horof, mim uggwá horof. Howa horof? Alif lam mimor maze howa horof? Tinnán horof. Tinnán horofor maze Allah Rabbul Alamine muhábbot gorí, doya gorí, maya gorí aró Allah yáre tinnán horofor maze 30cán sowab dan goribo, alhamdulillah. Howan? 30cán foijjonto sowab dan goribo Allah Rabbul Alamine. Hindustanor zominor maze uggwá boro elomdar íba, íba eto beci elomdar de, eto beci duniyar maze aksor kitab ókkol risarc goijje. Baibel buli hoó, Kiristanor gua, hindilla Yuhudor gua, Hindur gua, Borgor gua, zedún dormo ókkol asé, hé dormor zibá kitab asé, íba te fonná hédun foijje diriya. E fonná foitte foitte fottí kitab ókkolor eto beci sarbes ói giyé de. Kitab, fottí uggúa kitabor uore zut gorí dóijje. Kitab ibá sóiyi hoddúr no sóiyi, hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, yían saibólla bóli hoiyére. E fua híbaye, elómdar fua híbaye, fottí uggúa kitabore icác gorar mazé zaiyére, fottí uggúa kitabore etok gorí di félaiye, fottí ek dórmor kitab iín beggúnor mazé búl faiyé bóle. Ki faiyé de bóla? Búl faiyé. Abayo musolmanor zibá kitab asé, Allaye cúrut hoói di félaiye ebbere. Allaye cúrut hoói di félaiye, "Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fih." Kuran ibár mazé honó cónda nái, honó hoiyé de. Honór malik honnúa? Allah Rabbul Alamine hoódde ibár mazé honó cúba nái. Ete ibá fottí kitab de dóngco gorí félaiye ete. Fottí kitab mazé beggún misá hotá ókkol lot faiyé. E misá hotá zettór mazé lot failó, hétonor mazé zibá niki ki asé, musolmanor kitab asé, Kuran Córif asé, e Kuran Córif ibáre recác gorér, ibár mazé búl, ibáre tókaibolla, ibáre tókaibolla, musolmanor dórmor kitabore tókaibolla, recác goitté, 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 lastottú nize tóki giyé goi. Subhanallah. Hone tóki giyé de? Nize tóki giyé de. E héte zettór mazé buzí faijjé musolmanor dórmo sóhi, musolmanor kitab sóhi, musolmanor dórmo sóhi, hétolla bóli ere siní faijjé, siní faijjé Allah Rabbul Alamin, nize mazé, nize mazé Allaré siní faijjé, Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, añár dórmor yián kobul gorá," en hoiyéro kitab ibá siní faijjé, kitab ibá sóhi de yián. Zettór mazé siní faijjé, mone mone sinta gorí aiccé, aññí ekkíni Islam dórmo yián kobul goríbolla, ya. Islam dórmo kobul gorí faribólla, Islam dórmo yián kobul goríbolla, Kuran ibá mozin solibólla bóli hoiyéro, aziya ki goijjé, híbaye nize baze sinta gorér, fikír gorér. En cómor mazé bútore bútore Allaré siní faijjé de tolla, bútore bútore Islam dórmo ki de jinis yián zettór mazé siní fariló, bútore bútore Islam dórmor kitab ibá keén de yián zettór mazé siní fariló, etór mazé Allattún dua gorér, mone mone sinta gorér. Etór mazé fua híbar góror mazé emmottó janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam fua híbar góror mazé aiyóre hóabor maiddome musolmanor kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ki loi aiccé? Iman loi aiccé. Ki loi aiccé? Ki loi aiccé? Etolla. Aziya furai dir aññí. Tóile aziya uzuror corom lager añáttun. Tobiyó mojilissán foóraibálla bóliyére. Toi hé hísafe uggúa elómdar, sára duniyar elóm beggín hái baade Kuran ibáre thókaibar cót zaiyóre hone thóki giyói de? Hone thóki giyói de? Nize thóki giyói de. Nize thóki Kuran ibáre thókai nofaré. Kuran ibáre thókai nofaré. Kuran ibáre aziya thókai nofaré. E Kuran ibár mazé héto nur asé. Kuran ibár dam asé. Kuran ibá foráiyar dam asé. Kuran foráiyar telawotor dam asé. Aziya Kuran ibá fúniyóre Mokkar zominor kafel uddá fagol ói giyói. Hozorot Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu hétte Modina hijrot no goré ya. Mokkar zominor mazé Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu Kuran abasore dhoóñr dhoóñr gorí foréto. Kafer ólor bacca ól, kafer ólor fuain ól, agagura gergual loittó. Hozorot Abu Bakror Kuran fúnibálla bana. Kiyór bacca? Kaferor bacca, kaferor bibiyain. Hozorot Abu Bakror Kuran abas fúnibálla sairó dhákottún mosálar agagura ói zaitó goi. Goromor harone bútore no foittó, baáre foittó deri batis olla bóliyére. Hé hísafe endilla Kuran abas fúniyóre kafer ólor bacca foijjonto, kafer ólor fuain foijjonto, kafer ólor bibiyain tó fagol. Abu Bakr Siddikore taán tocni goitté goitté Mokkar zominottú duñrai dil yián tokke. Zaite zaite Borgagam ottó ekkán zaga asé. Robiya kafer entú dóri ano, tuñí uggúa endilla bála manúic, Mokkar zominottú zonnán bicí Mokkar zominolla bodnami óibo buli hoi ammottú dil. Óde óde kafer ókkolor bacca ókkol Kuran abas fúnibálla bóliyére foóle zaitó goi. Lasottún hítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañre tarfor bosór, ek bosór fore Hozorot Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu Modina Córif mazé hijrot gorí félaiye. E Kuran ibá azi añára fúinto no sai, Kuranor mojlisor mazé fúinto no sai, Kuran telawot gorédde, Kuranor kerat foredde, namazor mazé zaito no sai, Kuranor mehfilor mazé boito no sai, Kuranor awaz dedde fuain ókkole, ín añára fúinto no sai. Allah Rabbul Alamin añárare Kuran ibáre muhábbot goríbolla, Kuranor telawot fúnibolla, Kuranor foundation zedún asé, hefzahana, modarasa, beggúnor muhábbot rakíbolla, Kuran foré de fuain ókkolor muhábbot rakíbolla, háfes ókkolor muhábbot rakíbolla Allah Rabbul Alamin toufik nosib formok. Wa akhiru dawana anil hamdulillah. Ehón añárar